Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Орто дойдубут олоҕо атаанна мөҥүөннээх, анньыһыылаах, өтүһүүлээх, илин-кэлин түсүһүүлээх, бэрт былдьаһыылаах, ордук санаһыылаах, биир тылынан эттэххэ хараҥа эйгэлээх. Ону, биллэн туран, хайдах даҕаны суох гынан биспэккин. Төһө да бэйэлээх чулуу дьоннор төрөөтөллөр, төһө да бэйэлээх өркөн өйдөөхтөр баар буоллаллар, араастаан оҥоро сатааталлар син биир бу орто дойду олоҕун уларыппыт киһи баара биллибэт, син биир хараҥа аҕыйаабыта көстүбэт, сырдык элбээн дэлэйэн кэлэн барбыта эмиэ биллибэт. Тэбис-тэҥ буолуохтаахтар. Ол сиэринэн буоллаҕына дьэ бу хараҥаны былыргы сахалар дьай диэн ааттыыллар. Хараҥа дьай. Дьай диэн буоллаҕына ол аата дьайар күүс, хамсатар күүс. Киһи мөлтөөн-ахсаан хаалар кэмигэр кини киһини уһугуннарар, киһини тилиннэрэр, олоххо тардыһыннарар күүс буолуохтаах. Ону киһи иһин эт өйүнэн өйдүүр буолан баран, тус бэйэн олоххор тиийэн кэллэҕинэ, холобура, дьэ буруйа суох курдук ханана сырыттаххына дьон саҥаран киирэн бардаҕына, Эбэтэр ордук санааннар олоххор орооһон киирэн бардахтарына, тыл-өс тарханнаҕына, биллэн туран киһи хайа баҕарар киһи дьаахханар, хайа баҕарар киһи уйулҕата хамсыыр, хайа баҕарар киһи көмүскэнэр. Бэл диэтэр кутуйах үктээтэххэ чыып диир. Онно буоллаҕына дьэ киһи тугу өйдүөхтээҕий, тугу билиэхтээҕий диэн бу тыл-өс туһунан бүгүн кэпсэтээри гынабын. Тыл уонна өс диэн. Тылыннарар уонна өһөрөр күүстээх. Бу тылбыт-өспүт саҥа, иҥэ диэн саҥарабыт, саҥаны айабыт уонна иҥэрэбит. Иҥэ диэн ол иһин саҥа иҥэ диэн буолар. Дьэ онно буоллаҕына өйдөөн көрүөххэйин аан бастатан туран бу киһиэхэ киһи олоҕор өтөн киирдэҕинэ Дьон саҥардаҕына, биллэн туран уйулҕан хамсыыр. Онно ханнык санаалар үөскүүллэрий, киһи ону көрүөхтээх. Иэстэһэр санаа дуу, эбэтэр буоллаҕына көннөрү бу киһилии кыыһырар, уордайар санаа дуу. Холобура киһи ити эппитим курдук олоххор өтөн киирдэхтэринэ син биир көмүскэнэр. Ол ити Библия этиллэрин курдук, Христос этэрин курдук аҥар өттүгэр оҕустахтарына аҥар өттүн тоһуйа сылдьар киһи баара сүрдээх аҕыйах. Ол оннук таһымҥа аныгы олоххо ити мин оччо сөп түбэспэт. Киһи көмүскэниэхтээх, киһи бэйэтин харыстаныахтаах, оннук бэйэтин күүһэ баар буолуохтаах. Ити күүһү мин кыыл күүһэ диибин. Киһи кыылын сүтэриэ суохтаах. Тоҕо диэтэххэ, киһи үс эйгэни холбуу сылдьар бэйэтигэр. Кыыл таһымын, киһи таһымын, ону тэҥэ бу айыы таһымын. Ол аата буоллаҕына, Киһи бастатан туран бу кыыл таһыма диэн куттал ити көрүҥүн этэбин. Куттал киһи таһыма диэн таптал, онтон айыы таһыма, таҥара таһыма диэн буоллаҕына махтал. Дьэ итиннэ киһи үүнэн-сайдан иһиэхтээх. Онтон хараҥа эйгэҕэ хаалан хаалбыт киһи биллэн туран ол куттал эйгэтигэр хаалан баран, ол онно хараҥа эйгэҕэ холбоһон, дьайар күүс буолан, дьоҥҥо куһаҕаны оҥорооччу буолан, өтөн киирээччи буолан, ол онно хараҥа үлэни үлэлиир. Ол онтуон буоллаҕына туох даҕаны үчүгэйи киһиэхэ аҕалбат, сыанан-арыынан аҕаабат. Биллэн туран, ордук саныы сылдьар киһи эбэтэр өстүйэ иһигэр өс тута сылдьар киһи туох үчүгэй олоҕу олоруой? Ыалын холобура көрө-көрө кыйаханар киһи, саныы-саныы оргуйан кэлэр киһи. Бу киһи биллэн туран сүрдээх улахан тутулуктаах, сүрдээх улахан бэйэтэ иһигэр кырыктаах. Кырык баар буолла даҕаны киһини иһиттэн сиэн киирэн барар хаһан эрэ ыарыы буолар, син биир өтөн таххар. Ол аата дьэ бу манна төрдө-төрүөтэ тугуй диэн өйдөбүл үөскээн тахсыахтаах. Киһи манна дьэ сүрдээх кырдьыксыт буолуохтаах бэйэтин иннигэр. Холобура, ким эрэ ордук санаан киирэн бардаххына, кимиэхэ эрэ өстүйэн иҥин киирэн бардаххына, ону өйдөөн көрөн, бу хантан үөскээн кэллэ, тоҕо кэллэ диэн. Ону ылыктаан, ону билэн-көрөн, чинчийэн, биллэн туран кутталтан үөскүүр. Ордук санааһын бу кыра чалаах киһи майгыта эһигилитэ. Кыра чалаах, били манна диэн эттэххэ талааһын иһиттэн, балаҕанын иһиттэн ырааппатах, кыра көрүүлээх киһи кыраны даҕаны ордук санаан, биллэн туран ити кини кыаҕын арыйбатаҕыттан, бэйэтин кыаҕын арыйбатаҕыттан, бэйэтин кыаҕын ситэ туһамматаҕыттан бастатан туран онтон буолар. Иккиһинэн буоллаҕына ити Ол кыаҕын арыйбатах буолан, ычата кыра буолан, онтон өһүргэнэн хомойон, ити төрдүгэр төрүөтүгэр хомолто олорор буолар. Хомойуу диэн. Хомойо сылдьар киһи дьоллоох буолар кыаҕа суох. Хомойо сылдьар киһи кини куруук кими эрэ буруйдуур, кими эрэ үөҕэр-түрүйэр. Бэҕэһээ батсаапка туох сурук кэлбит этэ. Онно буоллаҕына бу ордук санаһыы туһунан Холура ити Андрей Саввич Борисовы тоҕо ордук саныылларый игин диэн суруйбуттар ини хайдах гынабытый ол туһунан кэпсэтии буолуо этиннигэ диэн сурук баарын аахпытым. Онон итиннэ буоллаҕына дьэ бу ордук ханаһыыны биирдиилээн түбэлтэнэн ырытан киирэн бардахха сүрдээх мөккүөрдээх буолан хаалар эбит. Ол иһин буолла итиннэ биирдиилээн түбэлтэнэн биирдиилээн киһинэн ырытар иннэ сүрдээх күчүмэҕэйдэрдээх икки өттүттэн охсуһууну туруоран кэбиһэр. Ол иһин буоллаҕына манна бу ордук санаһыы, кыра оҕус ычалаах буолуу баар буоллаҕына, итини төрдүн төрүөтүн көрөр, ону өйдүүр, киһи ону өйдүүр турукка тиийэрин туһугар, киһи сайдарын туһугар бу духовнай сайдыы диэн буолар. Онно үөрэхтэр барыахтаахтар. Холобура, биричиинэтин өйдөөбүт киһи, бу төрүөтүн өйдөөбүт киһи кини биллэн туран бэйэтин харыстана. Хайа баҕарар киһи бэйэтин олоҕун харыстыы сатыыр. Ол иһин буоллаҕына, тон биллэн туран иһигэр абааһы ардай аһыылаах киирэн хааллаҕына киһи ол оҕолорун да олоҕун, ыччаттарын да олоҕун ону аахса барбат, хайда эмэ гынан иэстэспит эрэ киһи диэн хараҥа санааҕа киирэн хараҥаран хаалар. Ол оннук дьэ киһиэхэ сүрдээх улахан охсуулаах. Ол оннук киһи ол хараҥа санаатыттан бүтүннүү бүс-бүттүүн бэйэтин дьонун-сэргэтин, бэйэтин төрдүн-ууһун, аймахтарын кытта эһэн кэбиһиэн сөп. Аҥардас ол санаатыттан, куһаҕан санаатыттан. Ииссээни, иэдээни тардан. Саха былыр-былыргаттан оттон эттэн-сэлээнтэн тылтан-өстөн дьаахханар, туттунар. Татаар тыллааха таба ньаҥсытыма, ытыт кырыыт харахтааха быһа көрдөрүмэ, охтоохтон охтума, хаалаахтан самныма диэн холобура этэр тылларыгар итиннэ мин эбэн этиэхпин баҕарабын. Ох тыллааха киирэн биэримэ, ытыы тыллааха быһа этиттэримэ диэн. Ол аата буолла сыыһа-халты туттума диэн. Киһи сыыһа-халты туттуман манна наада. Ол аата сыыһа-халты туттуу диэн тугуй диэн. Сыыһа-халты туттуу диэн аан бастатан туран буоллаҕына киһи бу алыс наһаа баран хаалыыта буолар. Бэйэни алыс билинэн наһаа хайда эрэ атын араҥаҕа таххан, үөһэ араҥаҕа таххан хаалан бу эйгэлэр бааллар. Киһи сирдээҕи эйгэтэ диэн баар, аллара дойду эйгэтэ диэн баар, уонна үөһээ эйгэ баар. Алыс наһаа үөһээ дьоннор көтөн хааллахтарына бу киһини түһэрэ сатыыллар. Оччоҕуна бу киһи туһунан тыл-өс бөҕөтө тарханан игиннэн, били нууччалыы эттэххэ отрезвляют диэн. Ол оннук тыл-өс тарханыыта хайаан да баар буолар. Оччоҕуна дьэ бу киһи бэйэтин көрүнэн, бэрэ бу туох буоллай диэн, дьону буруйдааһын диэн син биир туохха да тиэрдибэт, охсуһууга эрэ тиэрдэр. Ити дьоннор тоҕо оннук гыналлара ити эттим дии билин личностно диэн. Биирдиилээн киһитинэн маннык көрөммүт биһиги бу киһини тоҕо үөхтүлэр, ким үөҕэрий, Тоҕо бу киһи маннык гыннай диэммит оннук хасыһан киирэн бардахпытына, оччоҕуна буоллаҕына иннэ туһа таххыбат. Төттөрүтүн ол киһибит өһүргэнэн, өссө хасыһан, өссө ньоҕойдоһон, иннэ били саха ньоҕойун үтүө өттүгэр буолбакка, хараҥа өттүгэр туһаннаҕына, туох даҕаны кэрээниттэн тахан хааллаҕына, өлөрүн-тиллэрин даҕаны умнан кэбиһэр. Ол иһин буолла этэ, омукка баҕа барытыгар баара буолуо, ол гынан баран саха бу ордук өһөс майгылаах буолан, били тымныы тыйыс дойдуга өһөс эрэ майгылаах буоллаххына олорор буоллаҕын дии. Өһөс майгыта суох буоллаххына оттон ханна эрэ сылаас сиргэ күрээн баран хаалаҕын эбит. Былыргыта оҕолору күһэллэн олордохторо дии дьоммут барар кэлэ сирдэрэ суох буолан олороннор тымныы тыйыс сиргэ эн айылҕатын быһыытынан өһөс майгыланан хаалаҕын биир. Өсөһөн туран үллээтэххинэ, өсөһөн туран дьаныһан тураҥҥын ньоҕойдоһон тураҥҥын олоххо тардыстаххына, ньаҕайдаһан туран буолбатах, ньоҕойдоһон тураҥҥын олоххо тардыстаххына, оччоҕуна эрэ кыайар хотор буоллаҕын дии бу тыйыс айылҕаны, кыыдааннаах кыһыны ылан ыһыктынан бараҥҥын сиҥҥэр түһэн сытынан бистэххинэ биллэн туран оттон тоҥон өлөҕүн сүөһүтэ аһа суох хаалаҕын. Ол иһин буоллаҕына иннэ күүстээх. Үрдээх майгы үөскээн таххар, саха киһитэ үрдээх өһөс. Ол өсөһөн буоллаҕына дьэ бу кииссиигэ ыытан кэбистэҕинэ киһини кытта кииссиигэ иэстэһиигэ хараҥаҕа ыытан кэбистэххэ бу киһи дьол диэни хаһан да билбэт. Дьол диэн дьэ манна айылҕа үрдээн мындыр. Дьол диэни буоллаҕына киһиэхэ кимиэхэ эрэ эрэннэххинэ итэҕэйдэххинэ иэйдэххинэ-куойдаххына астыннаххына дуоһуйдаххына дьол диэн оччоҕуна үөскүүр дьол туруга оччоҕуна биирдэ кэлэр манна сүрэххэр ол иннинэ буола кыыһыра тымта сырыттаххына куруук туохтан даҕаны астыммат буоллаххына дьол эйиэхэ кэлэрэ хаарбах онно дьэ да билигин холобура тэптэрэн биэрэллэр да батсаабынан ыыталлар ынтыкпыт куһаҕан мантыкпыт куһаҕан онтукпут куһаҕан мантыкпыт куһаҕан аны киһи ычатын билиниэхтээх бэйэтин ычатын Ол аата тугуй диэн. Ол аата буолла холобура олоҕуҥ куһаҕан буоллаҕына, эн ону көннөрсөр кыахтааххын дуо диэн. Көннөрсөр кыаҕын суох буоллаҕына ылынаргар тиийэҕин. Куруук бу олоххо икки суол баар. Ол аата эбэтэр эн ылынаҥҥын олороҕун, сөбүлэһэҕин, эбэтэр буоллаҕына дьэ олоххун охсуһууга аныыгын. Эп олох дьэ таах мээнэ үҥсэргии-үҥсэргии ол тукпу куһаҕан үһү, мантыкпы куһаҕан үһү диэн үҥсэргии-үҥсэргии ол дьиэҕэр-уоккар олорон эрэҥҥин ону үҥсэргии-үҥсэргии эбэтэр батсаабынан булан ылалаҕын дьэ ол эмиэ астымматах, дуоһуйбатах дьоннор арааһына видеоларын, суруктарын, бичиктэрин ылан тархата олордоххуна оттон туох туһа таххыай? Туох да туһа таххыбат эн бэйэҥ кыйаханаҕын эрэ эбэтэр дьону күөттээн биэрэҕин. Онто да суох дьон билигин бэйэтэ уйулҕата сүрдээх күүрэн сылдьар кэмигэр дьону харыстыахха наада. Наһаа олох бүттүбүт, эһиннибит диэн санааны алыс наһаа үөскэппэккэ. Олох баран иһэр. Этэбин ээ, мин 200 сыллааҕыта олорбут өбүгэлэрбит билигин тиийэн кэлэн манна биһи олохпутун тэҥҥэ олорсоллор эбитэ буоллар, оо, бу оҕолор олох тотон өлөннөр, наһаа бараннар, өссө бу олохторун сирэллэр ээ диэннэр Арааһата сэмэлэниэ этибит буолуо дии саныыбын. Олоҕу сыаналааһын диэн, баары сыаналааһын диэн, баартан астыныы диэн, үөрүү-көтүү диэн син биир хайаан да баар буолуохтаах уонна то туруулаһыы диэн, көннөрө сатааһын диэн олоҕу бу ону була кыыһыра-кыыһыра буолбакка, тымта-тымта буолбакка дьаһанан. Мин иннэ буола урукку холкуос Мунньахтарын санаан кэлэбин, аҕам кэпсиир этэ, хайдах курдук кырдьаҕастар мунньахтыылларын. Боотурутаата Максим Сибирякову көрсө сылдьыбытым. Эмиэ кэпсээбитэ, холобура, хайдахтаах курдук мунньахтар буолаллар этэ, хайдахтаах курдук дьоннор туруорсаллар этэй диэн. Онно холобура туруорсуу диэн, этии-тыыныы диэн, мөҕүттүү диэн атын, суланыы диэн атын, уонна туруорсуу диэн эмиэ атын. Ону дьэ өйдөөн көрүөххэ наада, бу киһи суланар дуу, Эбэтэр мөҕүттэр дуу, туһата уохтаах ээ дьэ балыыҥка инник буолла, таах бүттүбүт, сахалар бүттүбүт, тылбыт эһиннэ, бүттэ, бүттэ, бүттэ. Иэдээн буолла туохтаата. Оччо тугу оҥоробутуй, тугу гынабыт, ээ билбэтим, ола бары миин тыытыман. Үөрэхтээх дьоннор бааллар, ола бэйэлэрэ оҥордуннар диэн инник хананар, инник кэпсэнэр буоллаҕына ол тугу биэриэҕэй, тугу да биэрбэт. Но хомойуох иһин инник дьоммут элбээн иһэллэр. Тугу даҕаны оҥорбот, ити батсаап көҥүлү биэрэн биһэн, арааһынай бу видеоларбыт, игиннэрбит киһиэхэ көҥүлү биэрэн кэбиһэннэр. Онно дьэ этэн-тыынан оннук буоллубу, маннык буоллубут, эһиннибит, быһынныбыт. Ити, ити турукта тахыахха наада. Эстибит, быстыбыт буоллаххына өлөр буоллаҕына, хайдах гыныаххыный? Эстэн, быстан өлөр хаалар түгэҥҥэ тиийэҕин. Онно ким даҕаны кэлэн аһыныа баара биллибэт. Эпти билиҥҥи олох үрдээх хабыр. Былыр-былыргаттан уопсайынан олох диэн хабыр. Хас биирдии киһи иһин биир бэйэтин олоҕун бэйэтэ көрүнэр, дьаһанар. Эн биир бэйэтин бэйэтэ иннин суолун арынар. Былыр-былыргаттан оннук буоллаҕа дии. Туруулаһан, олох иннигэр туруулаһан. Ону бэлэмҥэ наадыйан, бэлэми кэтэһэн олорон хааллаххына иһин биир эйигин хайдах даҕаны кэлэн өрө көтөҕөр оннук туспа туора күүс суох. Ол иһин туруулаһыы диэн баар буолуохтаах. Уһуктаҕас күүс диэн. Иннэ холобура, арыгылыы сылдьыбакка, арыгылааһын диэн эмиэ это биир көстүү. Холобура киһи илэ өйүнэн, эт өйүнэн кыайбакка, куттаҕас буоллаҕына, оччоҕуна арыгы иһэр. Ол дьэ арыгы иһэн баран дьэ күүһүрэр, дьэ кэпсэтинньэҥэ дьэ киирэр. Ол аата киниэхэ улахан кыбыстыы ылар. Иннэ мин арыгы иһэр дьону сирэй-харах анньыбаппын. Мин ити тугун төрдүн төрүөтүн этэбин. Ол кыбыстыыттан тахыахтаах киһи. Ол аата кини өйдөөх сылдьан кэпсэтэр, өйдөөх сылдьан ыллыыр, өйдөөх сылдьан үҥкүүлүүр. Оннук турукка тиийиэхтээх. Оччоҕуна кини арыгыга. Оччо кыһаллыбат буолуон сөп. Арылыннаҕына, эн өйдөөх сылдьаҥҥын барытын оҥорор буоллаххына тугун эмиэ арыгытай? Өйгө-санааҕын туймаардан, хассын күнү ыалдьан, онтон абырах көрдөөн, игиннээн, этиһэн-охсуһан туохха наада буолуой оччоҕуна? Онтон дьэ бу дьиҥ бэйэн өйгүнэ сылдьаҥҥын кыайан кэпсэппэт буоллаххына, муҥкук буоллаххына, хаалан хааллаххына, билигин саха арыллар кэмэ кэллэ дииллэр. Ол аата саха киһитэ мөҕүттэн буолбата, мөҕүттэр киһи арыллыбыт киһи диэн буолбатах. Мөҕүттүү диэн арыллыы буолбатах. Ону мөҕүттэр киһини билигин биһи арыллыбыт киһи курдук көрөбүт. Оо, дьэ, маладьыас. Үчүгэйдик даҕаны этэр, үчүгэйдик даҕаны хаҥарар диэн. Мөҕүттүү диэн арыллыы буолбатах. Мөҕүттүү диэн буоллаҕына ылаата бу киһи олохтон астыммат, дуоһуйбат. Астыммат, дуоһуйбат буоллаххына, айыыһытыҥ тэйэн хаалар. Иэйбэт-куойбат буоллаххына, иэйэхситин тэйэн хаалар. Инньэ гынан буола киһи кураанахсыйан хаалар. Оччоҕуна дьол туруга киһиэхэ кэлбэт. Типа орто дойду дьолун, орто дойду иэйиитин куойуутун эн оччоҕуна билбэккин. Астыныы, дуоһуйуу диэн аан бастатан туран оттон бэйэ олоҕуттан, бэйэ дьиэтиттэн-уотуттан, бэйэ оҕолоруттан ханнык эрэ ол кыайыынан-хотуунан эрэ буолбакка, бааргынан, сүөһүгүнэн-аскынан, холобура, тыаҕа олорор буоллаххына, һылгыгынан, онон астынан, айылҕанан астынан толору буолуу диэн. Ол аата бэйэни толорунуу диэн. Ол баар буолуон наада. Оннук буоллаҕына киһи дьэ бэйэтин толорунан, тыыннаан, дьэ онно холобура дьэ ордук санааһын тиийэн кэлиэн сөп. Ону буоллаҕына үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ, өйдөөн истиҥ. Ордук санааһын диэн тугуй диэ? Эттим ити, төрдүн төрүөтүн киһи кыаҕын кыайан арыйбатах буоллаҕына, бэйэтэ мөлтөх оннук кыра таһымҥа хаалан хаалбыт буоллаҕына, иһигэр буола улахан баҕайы күүстээх, онтугата арыллыан баҕарар, көрөр, ээ дьэ мин даҕаны инник гыныам этэ диэн. Ити киһи өссө кини миигиттэн мөлтөх буолан баран диэн курдук. Ити биир төрүөт энник бар. Оннук саныыр. Ол санаатаҕына кини тугу гынарый? Ол санаатаҕына буоллаҕына кини тыын ыытар эйиэхэ. Ол ордук саныыр киһитигэр. Кини дьэ, дьэ холобура бурдук диэн судургутук маннык быһааран көрүҥ. Чэйдии олорор биир киһи дьиэтигэр. Ол чэйдии олорон дьэ кини аны сайын дьиэ туттуом бээ. Манан акылаатын манан түһэриэм иҥин дии биир түннүгүнэн көрө-көрө дьэ оннук былаанныыр ол былаанныы олорон биир түннүгүнэн көрбүтэ ыала арай дьэ хаҥа массыына тылаһан кэлбит. Дьэ оргуйа түһэр, көр да маны кини өссө хаҥа массыыналаммыт буола-буола диэн хараҥата уһуктан кэлэр. Дьэ уонна дьэ бу киһини ордук санаан дьон тугатын итэҕэһин-быһаҕаһын көрдөөн булан ону-маны этэ сатаабытыгар дьэ тыын бөҕөтө таххан, нууччалыы эттэххэ энергия бөҕөтө таххан бу киһиэхэ ыытар, аннара киһиэхэ. Аннара киһим буоллаҕына ону билбэт. Билбэт, бу киһи ордук саныыр диэн билбэт. Ол иһин буоллаҕына киниэхэ тиийэн ол энергията уларыйан туһалыыр күүс буолан хаалар. Инньэ гынан бу киһибит өссө үүнэн сайдан иһэр, ордук санаабыт киһилэрэ. Онтон билэн баран дьэ бу миин бу киһи ордук саныыр эбит диэн билэн, кыйаханаан, кыыһыраан киирэн бардаҕына биллэн туран дьэ бу алдьатыылаах буолар. Ол иһин хайдах гыныахтаай, кини биллэҕинэ, иһиттэҕинэ, дьэ холобура сурах тарҕаталлар, гэннииллэр, хайыыллар, дьэ булах булан хасыһа сатыыллар. Өсөһөн туран, ньоҕойдоһон туран кини дьоллоох буолуохтаах. Ону биллэн туран киһи этиэҕэ, хайдах ол дьон хасыһа сырыттаҕына эн дьоллоох буолуоххунуй диэн. Ол аата эн ону кыайар туруктаах буолуохтааххын. Ол аата эн ону уйар кыахтаах буолуохтааххын. Уонна дьэ Бу бэйэн эйгэҕин тыыннааҥҥын, бэйэн эйгэҕин хаҥатаҥҥын, бэйэн тула дьону-сэргэни тардаҥҥын, чугаһатаҥҥын, кыаҕыран, бархаран иһиэхтээххин. Дьонноох киһи охтубат, тутайбат. Ол иһин буоллаҕына киһи инник дьоҥҥо үтүө сыһыанынан, дьоҥҥо үтүөнү баҕарыытынан хаам улахан көмүскэлэ ол буолар. Онтон дьэ харысхал игин диэн ыйыталлар, хайдах буолуон сөбүй диye. Биллэн туран харысхал сүрдээх күүскэ үлэлиир. Ол гынан баран буоллаҕына бу харысхалы биири өйдүөххэ наада. Холобура илин кэбиһэрбит баар этэ сүрдээх улахан былыргы харысхал. Ити мин саныахпар скифтэр хаҕаларыттан хаҕаттан кэлбит буолуохтаах. Бу маннык түһэн бүтүннүү бу инники ойбоннору бүөлээн кэбиһэр, манна сүрэххэр улахан күннээх, бу манан бу куолайыҥ бу ойбонун Күөмэйиҥ ойбонун бүөлээн кэбиһэр, манан бурдук бастыҥалаах, манан үһүс хараххын бүөлүүр, бурдук түһэн харбынньахтардаах, манан баар уоттаргын бүөлүүр, бөҕөхтөөх. Бу буоллаҕына дьэ барыта харысхал уонна кини күүһүрдэр, хаама сүрүнэ күүһүрдэр. Ол аата бу ойбонноруҥ үлэтин күүһүрдэр. Сүр сүүрээннэрин, сүр сүлбэлэрин арыйар күүһүрдэр кини оннук аналлаах. Эн харысхал диэнин баҕар олох даҕаны былыр көрбөтөхтөрө буолуо. Кини ол күүһүрдэн биэрдэҕинэ биллэн туран киһи туруктаах буолар. Оччоҕуна оттон биллэн туран эмиэ харыстыыр аналлаах буолар буолла. Киһи сүрэ бөҕө буоллаҕына көмүскэллээх, харысхаллаах буолар. Ол иһин этилин кэбиһэрбит биһи аҥардас бу бырааһынньыкка эрэ кэтэр киэргэлбит буолбатах эбит дьиҥинэн былыргыта үрдэ улахан харысхал эбит. Уонна это анал харысхаллары холобура манан бу түөһүн тылыгар манан сүрэҕин туһаайыытынан кэтэллэр этэ сүрдээх сөптөөх. Ол тэйитэр. Ол гынан баран буоллаҕына хаама сүрүн улахан харысхалыҥ бу манна холобура харысхал иинэн иилинэн бараҥҥын эн дьону хаҥарар буоллаххына дьону үөҕэр буоллаххына бу харысхалыҥ төрүт үлэлээбэт син биир киирэн биэрэҕин. Ол эйгэҕэ киирэн биэрэҕин. Ол иһин буоллаҕына киһи хаама улахан харыстанар харысхала диэн дьоҥҥо үтүө санаата. Дьоҥҥо үчүгэй баҕарыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, киһи бу орто дойдуга быстах кэлэн барар, син биир мутугунан быраҕар муор үйэ диэн үллэстэрбит, быдьаһарбыт, тараһарбыт син биир дьиҥинэн туох да суох син биир бука бары бу орто дойдуттан араҕар аналлаахпыт. Аны быстах кэлэн ааһар олоххо ол кимиэхэ эрэ куһаҕаны оҥоро сатаан, кимиэхэ эрэ туорайдаһа сатаан, күнү-дьылы бараабакка, бэйэ эйгэтин оҥосто оччо кыаҕырыахтаах норуот. Бэйэ эйгэтин оҥостор киһи, ол киһи кыахтаах буолар. Оттон дьону түннүгүнэн көрө-көрө онноро сылдьар киһи кини бэйэтин дьиэтин иһин оҥостубат. Оттон бэйэтин дьиэтин иһин, бэйэтин эйгэтин оҥостор киһи, ол киһи күүһүрэн кыаҕыран иһэр. Ол киһи оччоҕуна дьону тардар, ол киһи оччоҕуна бэйэтэ туруктаах буолар. Холобура, оҕо кыра эрдэҕиттэн ийэтин-аҕатын ытыктаан улааттаҕына уонна ийэ дойдутугар, төрөөбүт дойдутугар бу дэриэбинэтигэр, нэһилиэгэр күүстээх тапталга иитилиннэҕинэ, оччо кин туруктаах буолар. Ону хомойуох иһин билигин оҕолорбутун биһиги үгүс дьон, биһиги диэн буолуо үгүс дьон үөрэҕин бүтэрэ охсон атын сиргэ барыаҕа диэн толкуйунан иитэбит. Онтуган буоллаҕына улахан охсуулаах оҕон силиһэ быстан хаалар. Төрөөбүт дойдутун кытта силиһэ суох буолла даҕаны, дьонугар ытыктабыла суох буолла даҕаны, холобура дьэ бу дьахтар дьиэтин иһигэр наар эрин сыыһатын-халтытын ааҕан таххар буоллаҕына оҕонно иитиллэн таҕыстаҕына, кэлин наар дьон сыыһатын-халтытын эмиэ ааҕа сырыттаҕына хаһан даҕаны кини дьоллоох буолбат, тоҕо диэтэххэ кини кыайан астыммат. Сыыһаны-халтыны ааҕа сылдьар киһи хаһан даҕаны астыммат. Бу муҥнаах киһи. Оннук өйдөбүл үөскүөхтээх норуокка. Оччоҕуна ордук санаһыы аҕыйаҕа, оччоҕуна бэйэ-бэйэни атахтаһыы сатааһын аҕыйаҕа. Хас биирдии киһи дьоллоох буолуохтаах. Бу орто дойдуга киһи дьолу билээри кэлэр. Онно айыыһыттаргын кэлэппэккэ, иэйэхситтэргин кэлэппэккэ, айыы тыынынан, күн тыынынан, күн айыы дьоно буоллахпыт дии. Айылҕа тыынынан тоҕус толору туолан, дьоллонон, дуоһуйан, астынан, бу орто дойдуга быстах бэриллэр кылгас олоххо бу дьол диэн тугун билэн ааһыахтаахпыт диэн мин оннук өйдөбүллээхпин. Дьэ бука бар этэҥҥэ буолуоххайын, бэйэ-бэйэбитигэр күүс-көмө буолуоххайын. Холобура киһиэхэ кими эрэ ордук саныыр буоллаххына, ол аата бу мин туохпун эрэ арыйбакка сылдьар эбиппин ээ диэн ону толкуйданан, ону арынан, кимиэхэ эрэ мэһэйдэһэ сатыыр буоллаххына, кими эрэ ылыммат буоллаххына, оччоҕуна онно тиийэн киниэхэ бэрт буола сатаабакка көннөрү бэйэҕин көрүнүөххүн наада. Испэр туох баарый, испэр туох мэһэйдиирий бу мин холку буоларбын, үчүгэйдик утуйарбын, чээйбин, аспын, астына дуоһуйа үчүгэйдик иһэрбин, аһыырбын, оҕолорбун кытта киэһэ үлэлээн кэлэн бараммын, тиэрэ түһэн сытаммын, үчүгэйдик астына дуоһуйа оонньуурбун, сынньанарбын, Дьиэбэр-уоппар тоҕус толору тыыннаан, онно дьэ астына дуоһуйа олорорбун туох мэһэйдиирий? Онно мин ыалым мэһэйдиэ суохтаах. Онно мин ханнык эрэ ол билбэт киһим онтон кыйаханаммын, онон мэһэйдэтиэ суохтаахпын. Дьиҥинэн то бэйэбит эйгэбитин бэйэбит оҥостуохтаахпыт. Ээ, бука бары дьоллоох буолан этэҥҥэ буолуҥ.